Silo nguluk Namsai Selatu dolu so ngulu nangol gídak. Dokké supak arígém gatpak gel akol ekor idungku. Ka:toka sé dolung aríg ila dung, ngulu bíroko. Inamé nguluk ngok lunamé silompé na dolung. Nangol gídung, nguluk tanié aríg iné tanié. Iyela sé guriya baire émnam sém na ngo tallíruné silo tani sém. Ai. Silok sé nok nangol gíla hal gurnam guriya baire sém nguluk agomlo ngulu kapila luman? Asa édém ngulu aík agom ki kapé lumílo aimané. Nai aík agom ki lumílo nok sobore nangol dém gílíma émna. Aík agom ki lukupénam ei. Aropé na ngulu nangol lok sin amik agom lok gulami Isor mé Bhogoban mé kumnam dém sin aík amik agom ki kumdak. Namé ngulu aipé médír pénam bidak. Aík agom lok sém sin régamé goriya baire émnam dém gílento gíato émna lukupénam dai. Édémpé ngulu agom émmamlo yokpak dung aso asopé. Aík agom ki lukupénam pé idung, silo ngosin nangol gíkolo gítak. Siyamém takto nangolém gítopak lépénam bong. Kotiyangém bula méngaptu, kotiya dé sin amik agomé lekupénam émpila ngulu appíngém kumpadung. Silokokké nguluk Tongke Abutani, Abutani Tongke YouTube channel lo sém mélíkla, Facebook lo mélíkdung appíngé ka:la. Aík ommangém, nguluk agom kébangé, nguluk agom lok lukupé lagidung. Démamílo nguluk agomé yogamdung. Inamé runém kumnamé sin, amiké gulamipé ipakkang. Hal gurnamé sin, nangol gínamé, amiké agompé ipakdung. Inamé ngulu silo émpé appídém amik agom ki lukumílo ngulu mamé yerkaé. Jorangém pidung. Ekila sé nguluk dolungé. Angkito kangkané kayumé. Pigela longkolo beito télé, Nodihing té bidamílo sé bali piyé. Polok amo piyé, sapuri piyé ku aríg ila ngulu dopang kumayé. Odokké édémípé ngulu agom sém sin ngulu lula, lula. Amiyo képé lupak líkkumílo ngulu régam sé sin ami gulampé ipakyé, ami agomopé ipakyé ku yamporo. Kila appíngém kumpadung. Régam asina ngoné, agom asina ngoné bané kébang takam hongothon dol union sin lukupé lagidung. Aíké ao ommangém, aíké bírrangém, aík agom lok lukupé lagidung émna. Mamílo ngulu totally gulami. Gutei nguluk Bharot sé aík agom lukupé lagi, aík dhormo sanskriti poromporam bosainam légapé azad takai 7 lakh ko besipé ami sahid ila, balidan ila, pasilo, akki kosula, jail lo sikang aík agom ki sanskriti porompora jene Komola Miri bulu, Motmor Jamo bulu, édém pin krantikari Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh, dekko lakh lakh. Inamé ngulu agom sok bojéko andolon ila Sixth Schedule autonomous pala bané okolega bidun ngulu agom sanskriti porompora dírbí gídí dhormo sanskriti basinam légapé idung. Édém ngulu sin silokokké aík agom lok nangol gídogom, runem kumdogom, apin dodogom, school gídogom, jikunu khetro loi ngulu agom ki ngulu lukupé lagidung émna régam lopé kumpa líkla silo nangol gínam sokké ngulu suruat kupé lagidung. Odokké aso aso runem kumnam kídarém sin aík agom lo Isor mé kumpé lagidung émna takam lopé kumpa líkla silokké nangol gínam, hal gurnam sokké régamém kumpa líkla, asin ayangko appíngé édémípé méngkílangka, aru ngok Abutani Tongke dém gom subscribe ok ibilangka émna régamém kumpa líkdung, airudo takamém, joi Tani régam, joi Mising régam, joi Adi Mising bané kébang írroi.